Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf muiq aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqpov par dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Kali-euq sarkir laer aer-eu naqba smq deuv tiqdeuv pyeuf mae. Aqduimaf Yorhaq yawhuiq ghoeq yawzaq tif-anr nae 41 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tafler-awr, tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-euq. Yorhaq yawhuiq ghoeq yawzaq tif-anr nae 41 lafkhoer anr-eu garkawv-anr hawngae, aqma-euq mqma lafkhoer nae myavbaef baefbaef-aer daefle-euq tiq ghaq garkawv boftaq-euq mae. Teumirnae, aqma mqma lafkhoer nae myavbaef baefbaef-aer daefle-euq tsawrhaq heughaq aqjeq-euq baqdanae baef-eu nga laer, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq narhaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq taef-aer maqngeur, nuideuq khawf narhaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aqjox aerkhof naeq-euq nga laer ngeur nar, aqduimaf yawzaq oeq hawr-eu yawzaq shif-anr haw ma, arlawr. Heugar Yorhaq yawhuiq ghoeq yawzaq tif nar 14 lafkhoer, tiq nyiq smr heudeuq-anr hawngae, aqma uqma lafkhoer nae-aer daefdov-eu ngae nae ba-aer myavbaef baef-eu tiq ghaq garkawv yamawr-euq mae. Oeq-anr nae shif lafkhoer jov par yamawr nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Myavbaef baef-eu khoerghaq-anr mirtsaq nae aqyawf-euq duqkhaq lanrshir janr-awr nae, lavpyaev-awr nae, myavbaef baef-eu khoerghaq-euq myavnuiv-anr laef-euq mae, arlawr. Myavbaef baef-eu khoerghaq-euq myavnuiv-anr laef-awr Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr Shirloq laer aer-eu lan-anr myavduq pufsawr-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerngae myavbaef khoerghaq Sanqpaq Yeqsur aer-eu lof-aer, Shirloq lan-anr aqyawf myavduq pufsawr-ir ngae, myavnuiv muiqlar-awr myavnuiv danrlar-awr nae, tsawrhaq ghawqmyani-euq maeqshi lardov-awr nae sarkir kaqlar-euq mae, arlawr. Tsawrhaq ghawqmyani-euq maeqshi lar-awr nae sarkir byaqlar-euq mae, arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Yawzaq yaef-anr nae 12 lafkhoer gui ngae heulof yamawr-eu mae, arlawr. Tsawrhaq ghawqmya-euq maeqshi ngaq-anr bae myavnuiv heulof-aer lavdanr naeqlaf-euq mae. Ngaq-anr myavnuiv lavdanr naeqlaf-euq ghaq heughaq mae laer aqyawf sarkir kaq gar yamawr-eu mae, arlawr. Yawzaq 13-anr nae 14-anr aqduimaf haw ngaejawr-aq, Paqliqsaer deuq-euq maeqshi aqyawf sarkir kaq peuq gar hawngae, Yeqsur Kali nae bif-euq sarkir aqdir aqmar za-euq nga laer mawrlar-eu mae, arlawr. Gaq-euq nyir deuq aqdui daefzir lafkhoer sharnoeq-awq sher. Nawr ngar Yeqsur Kali-euq sarkir aqdir aqmar zaghaq maqlor. Yeqsur Kali-euq sarkir aqdir aqmar zaghaq-euq ngeur nar, Yeqsur janrnya-eu garkawv, Yeqsur mrnya-eu garkawv, aqcawq-euq maeqshi aqdui sarkir kaq maeqnaeq-eu gharduq shafdawr-eu maqloq-a, guv-eu maqloq-a, ghaq baq-eu maqloq-a, nuima cawv-eu maqloq-a. Yeqsur Kali nae biflaf-euq sarkir khoer aqcawq-anr aermaeq-eu loq taef mae, arlawr. Aqmeq. Maeqboeq nae aqcawq-anr maeq-aer maeq nya-euq khawf, maeqboeq nae aqcawq-anr sarkir maqkaq nya-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaq-anr lavtaq naeqlaf-euq mae laer aer-eu sarkir dovlarni yawdaef daefnya gar Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu mae, arlawr. Aqmeq. Heugar yawzaq 18-aer nae 23-anr par haw ngaejawr-aq, or, Paqliqsaer deuq myavbaef khoerghaq-euq aqma aqda kur-awr nae narhaq-euq mae, arlawr. Heughaq daefle ngae ba aqdir aqmar myavbaef mae lor, aqdir aqmar Yeqsur nae lavdanr naeq mae lor laer narhaq caer-eu mae, arlawr. Yeqsur-anr iqbax povmawf baqdanae mae. Iqnan mirtsaq khoertav khawfni, Yeqsur Kali-euq sarkir pyeuf pyeuf-aer, baqdanr coeq coeq-aer arpoeq bawbaw-aer daef-eu deuq-aq, aqcawq byaeduq, aqcawq jabu jadoer duq, aqcawq naqgha duq, aqcawq aerdoer duq, aqcawq lavcoeq lavpyav, aqcawq muirduq pyeuf gar yamawr mae arlawq. Khoerlof durni, heugar Sanqpaq Yeqsur Kali zir myavbaef-anr lavdanr naeq-euq, myavbaef-anr lanshir laeqnaeq-awr, shirloq lan-anr bae myavduq bipuf shawr-awr bidanr lar-euq yawmuiq jeq mr-euq maqngeur nga lawr-eu nyiq deuq, yawmuiq mr-eu mae arlawq. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq can-anr khawf heulof mae arlawq. Jirbaq dawr, yapir dawr, yabar dawr, paq-iq daq marbyav daq, maqmuiq maqsar jar-eu jeq mr mr daef ngae jawr-aq, aqyawfmaf laqkhaq caer-eu mae arlawq. Aerkhawf, aqduimaf Yeqsur Kali-euq sarkir yalar-awr nae, Yeqsur Kali jawrgar nae oe-euq sarkir khoer za-awr nae, Yeqsur yawmuiq-eu garkawv sarkir kaq ngaejawr-aq, Yeqsur kakhof nya-eu garkawv sarkir kaq ngaejawr-aq, Yeqsur Kali aqdir aqmar maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnya-eu garkawv sarkir kaq ngaejawr-aq, tsawrhaq ghawqmya ghaq maqza ler-a arlawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq bi-eu mae arlawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq muiq-eu mae arlawq. Teumirnae heugar yawzaq 24 nae-aer 25-anr parhaw ngaejawr-aq, myavbaef heughaq Paqliqsaer deuq maeqshi tiqpov sarkir par kaq maeq gar yamawr nga arlawq. Aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Yeqsur Kali nae bif-euq sarkir ya-euq deuq-aq, ghawqmya gar arlawq aqcawq maeqshi sarkir yakaq byalar-eu khawf javlar mae. Khoerlof-aer ngae ngae aqduimaf ghaqbaq jeq maqanr ni, nuima cawv jeq maqanr ni, nuima nyir jeq maqanr ni, shafdawr-eu jeq maqanr ni, khaqduq ni Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq laf-euq mae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae kakhof naeqlaf-euq mae laer aerpeuq loq nga lawq. Aqmeq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nuikhanr shir-eu, Yeqsur Kali aqyawf-euq sarkir pyeuf-eu pyeuf mae laer iqnyir deuq-anr heulof-aer janoeq jamawr mawf mya. Tiq ghaq tirghaq heulof-aer janoeq jadur lafkhoer ghaq yurgeuf mawf mya. Yawzaq 26-anr nae-aer 34-anr duimaf haw ngaejawr-aq, myavbaef baef-eu aqma uqma lafkhoer nae daefdov le ngae ba myavbaef baef-eu heughaq-anr arnan aryamq tsaqlar ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali nae mirtsaq-anr aqyawf-euq dawqhaq haqsaef-awr, lanshir janr-awr myavnuiv-anr laef-awr, shirloq lan-anr myavduq bipuf shawr-awr, myavnuiv danrlar-euq yawmuiq jeq mr-euq heu tsawrhaqzaq-euq maeqshi maqmuiq ler-euq lawr nga arlawq. Iqnan aqduimaf laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu maqaer, aqduimaf Jarlif maeq-eu maqaer, aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu maqaer, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr maqmuiq ler-a arlawq. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf lof-aer maqdaef-eu mirnae, aqduimaf Yeqsur Kali nae biflaf-euq sarkir khoer za-awr nae daef-eu mirnae, aqcawq aqdui-anr maqya ler-a arlawq. Teumirnae heugar yawzaq 26-anr nae-aer 34-anr haw ngae, myavbaef teupyuq teupaeq yaq-anr, myavbaef baef-eu danrlar-euq aqli teupaeq yaq-anr, aqma aqda-anr keuvni tiqpaeq yaq mayaq Kalizaq armur nae taedov-eu mae arlawq. Aqter dawq-anr nae taedov-eu mae arlawq. Aqyawfmaf-euq armaf armur nae taedov-eu mae arlawq. Iqnan gaq-euq nyir deuq-or, Kalizaq armur lafkhoer, ngar Kalizaq ma, ngamaf jir Kalizaq ma laer geuf taq-euq armaf armur deuq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur Kali janlar-awr nae Yeqsur Kali nae bif-euq sarkir ya ngaejawr-aq, Yeqsur yawmuiq-eu garkawv sarkir kaq-eu mirnae, Kalizaq ma laer aer-eu khoerdeuq, Kalizaq armur baetaq-euq khoerdeuq bi-eu mae arlawq. Aqyawfmaf naeq-aer maqtsaq ler-a arlawq. Taedov-eu mae arlawq. Aqyawfmaf naeq-aer bi ghawq-ir mawf-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga heu aqnyir deuq, aqyawfmaf Kalizaq ma laer aer khawf, aqyawfmaf Kalizaq armur murma baetaq-euq khawf, Yeqsur Kali-euq sarkir maqya taq-euq baqdanae, Yeqsur Kali-euq sarkir za-euq deuq-anr maqgeuf mawf-eu baqdanae, aqyawfmaf Kalizaq armur nae taedov mae arlawq. Aqduimaf gar yawzaq 35-anr haw ngaejawr-aq, aqjox parya mawr nga laer ngeur nar, myavbaef muiqlar-euq khoerpaeq yaq-anr, Paqliqsaer deuq nae aqyawfmaf-euq Kalizaq armur-anr nae taedov ghaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tiqpov parmawr joer-eu garkawv boftaq nga arlawq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali myavbaef muiqlar-euq khoerghaq-anr heulof narhaq mae. Nawr Miqyaer-euq Zaqmar bae jan ma lor laer narhaq naeq mae arlawq. Nawr Miqyaer-euq Zaqmar bae jan ma lor laer narhaq naeq ngae, ngar Miqyaer-euq Zaqmar-anr jan ma laer aer-eu mae. Ngar Miqyaer-euq Zaqmar-anr jan ma laer aer-eu mae. Aqduimaf yawzaq 35-anr bae tiqpov guihaw kar-eu arlawq. Yawzaq 35-anr tiqpov guihaw kar-eu. Tsawrhaq khoerghaq-anr aqcawq nae taedov-euq garkawv Yeqsur yagaq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr povmawr-awr, Nawr tsawrhaq-euq Zaqmar-anr jan ma lor laer narhaq-euq mae. Saqlaq-or, ngar aqyawf-anr jan nyani, tsawrhaq-euq zaqmar aqsur ghaq laer tsawrhaq khoerghaq narhaq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr aqyawf-anr yamawr-euq uqtaf, nymq-mr nawq-anr dawq ngaeqcawq luf-eu ghaq aqyawf mae laer aqyawf-anr aerkhof naeq-euq mae. Sanqpaq-or, ngar jan ma laer aer-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-euq mae. Aqmeq, haleluya. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr, Sanqpaq Yeqsur aqsur ghaq nga, Sanqpaq Yeqsur aqgeu ghaq pyeuf ta laer maqsiq nya-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byan-eu lafkhoer nae gar mr ngae, aqyawf uqduq khaq nae saqjaev-anr khaqshaeq-awr nae, mirtsaq-anr khaqshaeq-awr lanshir laer pyeuf-awr myavnuiv myavkhov-anr laef-awr, Shirloq laer kur-eu lan-anr bae ircuf bi yuif shawr-aer nae aqyawf myavnuiv danlar-euq mae. Khoerngae aqyawf-anr lavtaq naeqlaf-euq ghaq Yeqsur laer kur-a laer ja ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq maqjan-a arlawq. Iqnan gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali aqkakhof ghaq mae laer ja nar, nawmaf nymq-mr hawr-eu kakhof jeq kakhof jeq laer ja-eu beu laer aer, tsawrhaq ghawqmya ghaq Kalizaq armur ghawqmya mur byae-euq mae arlawq. Iqnan heulof-aer pyeufluf-eu heu-aq, arhu Sanqpaq Yeqsur-euq zir-anr nae ba pyeuf yaf-euq lawhawr nga laer mawrlar mya arlawq. Yawzaq 36-anr aqduimaf hawngae, myavnuiv mawrlar-euq khoerghaq, myavnuiv baef-eu baqwar-anr nae, myavnuiv baef-eu daefzir-anr nae, myavnuiv mawrlar-euq khoerghaq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laer yawqha-euq maeqboeq nae kamq-awr aerdov-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq mae laer boftaq mae arlawq. Yawzaq 38-aer bae boftaq nga arlawq. Aqmeq, haleluya. Aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Jarlif lafkhoer gui haw ngae, kakhof-eu jeq-anr zanya ni gharduq maeqboeq nae ya aerdov mae, maeqboeq nae ya kamq mae laer aer-eu mae arlawq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nyani gharduq Yeqsur Kali-anr jan nae ya hageuf mae. Kakhof-eu jeq-anr zanya ni gharduq maeqboeq nae ya ngaeqdov mae, ya aerdov mae, ya kamqdov mae laer aer-eu mae. Ngar jan ma laer, ngar Miqyaer-euq Zaqmar-anr jan ma laer Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-awr, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi pawqtsuif pawqdawq dawq mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq dawqkawq narhaq luf gaq-euq nyir deuq ghae, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan ma lor. Aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf ghaq ma lor laer, yawqha-euq daefzir-anr yawqha lavsav kar-eu. Iqnan garkawv aqduimaf dzawgeuf ghae heu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir laer mae arlawq. Kali-euq sarkir tiq hmq sair tiq hmq dovlar gar yamawr mir-a arlawq. Aqduimaf dzawgeuf lef ngae, yawzaq 35-aer haw ngae, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu 39, 40, 41-anr gar haw ngae, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu Paqliqsaer deuq garkawv dawq ja ja-euq gar yamawr nga arlawq. Aqjox yamawr nga laer aqduimaf haw kar-eu yawzaq 39-anr, khoernar Yeqsur aer-eu, Myavnuiv maqmawr nya-eu tsawrhaq myavnuiv mawrnya lar-awr, myavnuiv mawrnya-eu tsawrhaq myavbaef baef-ir ni ngar yarkhaq dar-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq ma laer aernaeq-euq mae. Myavnuiv laer aer ngaejawr-aq, shiqshaq jir-euq myavnuiv khawf jav-eu lof-aer saflar paw-euq myavnuiv khawf jav mae. Paqliqsaer heudeuq mirtsaq khoertav-euq zanrsanrkhof-anr khawf nyaeftaeq luf armaf armur, Kalizaq armur ma ngamaf, Kalizaq armur ma ngamaf, dawqpaeq paeq ma ma laer aerluf-eu armur deuq saflar-euq myavbaef baef-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kakhof ghaq laer maqmawr nya. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr Miqyaer-euq Zaqmar laer maqhaw mawr nya. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqbyav-ir daef-eu jeq bifnya-eu ghaq laer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu ghaq laer maqmawr nya. Arlawq, teu-eu baqdanae garkawv heu jav-eu mae. Yawzaq 40-anr aqduimaf paw ngae jov boftaq nga ngeur nar, khoergar aqyawf naeq-aer jawrluf-eu Paqliqsaer tiqpav na deuq dawq khoerdawq yagaq ngae, ngamaf khawf myavbaef baef-eu tsawrhaq nga lor laer aqyawf-anr narhaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngar-aq myavdanr myavbaef deuq-anr lavdanr-awr, myavdanr deuq bibaef-ir laer ngar oe ma laer aernaeq nya-aer, ngamaf ghae myavbaef nga laq laer Sanqpaq Yeqsur-anr caerkhof ler-eu mae. Arlawq, Paqliqsaer deuq arlawq. Iqnan Kalizaq armur ma armur ma laer Kalizaq ma laer aer-eu deuq khawf heulof mae. Arlawq, ngamaf-anr khoerlof aer nga, khoerlof aer nga laer khoerlof-aer iqbax taq-euq mae. Arlawq, aqjeq mirnae nga, Miqyaer-euq Jarlif-anr tsaqni, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq garkawv-anr tafler-awr, yawtsaq yawdawr dawq maeq gar aqyawfmaf maqnarhaq nar. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf yawsanrkhof deuq dawqdeuq maeq-awr nae-aer, tsawrhaqzaq-anr maeqdzaq maeqdawr-eu, yawqha daefdzaq larni, yawqha lo yawdov nyani, yawqha yarkmr yawdov nyani, yawqha daefmuiq daefdzaq ni laejae mirnae, khoerdeuq-euq uqduq-anr khoerdeuq-euq aqlaf-anr nae maqpar yadzaq-aer pyeuf-eu gar guv-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawqkawq yawtsaq-eu dawr maeq-eu tsawrhaq deuq-anr lavcoeq mae. Heugar yawzaq 41-anr aqduimaf haw-awr nae arsaq saqkar-eu. Yeqsur aer-euq, Nawmaf aqdir myavbaef baef-eu lawnmr-aq, nawmaf iqbax maqanr-a. Aerkhawf, ngamaf mawrluf ma laer nymq-mr nawmaf aerluf-eu mirnae, nawmaf iqbax anr-eu mae. Heulof boftaq-euq mae. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq arkhof tsaqlar nar ircuf shawr, Jarlif jawrnymr Jarlif jawrler, ghofkale saqlaq geuf, puyaq-anr bae tafcaf nya lar, luvpaf ghof nya lar, yawhawq dawr nya lar, biqyaq dawr nya lar, jeqgaf gaf nya lar, lof gaf dov, saeqkaeq gaf dov, yarkmr gaf jav, nymr yawmuiq gaf jav, yawr ngeur ler maqlaer noeq mae. Arlawq, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-aq, arlawq, Jarlif jawr-awr nae, ircuf shawr nae, Jarlif jawrler-awr nae, ghofle-awr saqlaq geufle-eu teu pyur pov le laer noeq khawf jawr-eu nga. Arlawq, tiqdeuq-aq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq heugar aqyawf-euq sarkir dovlar-eu tsawrhaq laer maqkur-a. Arlawq, aqyawf-euq sarkir dovlar-eu tsawrhaq, aqyawf-euq sarkir ya-euq tsawrhaq pyeuf mae. Arlawq, Aqmeq. Tormar-iq iqnan aqduimaf Kali-euq sarkir laer aer-eu smr deuv aqyawf deuv dzawgeuf heugar naqkar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-euq guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghoeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawqghaq jeq-awr nawq laqkhaq caer luf nar, nuisar jeq taef mae taef mae. Yawqha lafkhoer nawr jawr-awr nae, nawr nuima shir-eu nya lor. Nawq-euq nuima yawshuif paq-awr, aqyawf nae